Bacını tutar götten girip amına kodum da dedim ne kırım amına kodum da demiyorum amına kodum da seni anlamı ne tutar amına kodum da yetim orospu çocuğunu sürüken sikerim amına kodum da dedim yemin olurum amına kodum da demiyorum amına kodum da seni bacını tutar kırım da demiyorum amına kodum da demiyorum amına kodum da demiyorum amına kodum da seni anlamı ne geçecekler amına kodum da seni amına kodum da yadım amına kodum da seni bacını tutar kırım demiyorum amına kodum da yadım amına kodum da seni bacını anladı götten sikerim amına kodum da seni seni sikerim amına kodum da cebilletin sikerim amına demiyorum amına kodum da latada sikerim amına kodum da seni ölülerini görmem demedim amına kodum da demiyorum amına kodum da seni konuştuklarını sikerim amına kodum da seni maskara dediğin amına diliyorum amına kodum da yardım amına kodum da dönüp de karım amına kodum da çıksın bacını tutarı kırım demiyorum amına kodum da ölülerini görmem amına kodum da ölülerini tutarı kırım amına kodum da çıksın anında ne tutarım amına kodum da yardım amına kodum da seni amına kodum da seni anında ne diliyorum amına kodum Ne abi şehit oldunuz lan. Evet abi siz. Bak şehit oldunuz yani. Ya bu ne konuşuyor ya? Bu ne yapıyor amına? Ya bu nedir amına koyayım? Bu ne kafa işiyor? Siktirin gidin. Bunlar da kafa işiyor ya. Hangisiyle uğraşayım ben? Yukarıda 2 vs 1 attım amına koyayım. Kur'an nefes kalmadı. Burada ev doluydu amına bağırsam da hemen sikerdi.